Anya laki din! Apay, nakaamwam nga ado tilong ko. Kinimanang Hilda Jay kaaruba me? Kat, asino pa'y kumati sa baling agnagan iti Hilda dito'y lugar tayo? No saan adya ka arubayo si kaamot? Ay, tilamo ngamin nang ichis-chismisan nan. Wan, nakadanon ijay pungto, aging ijay kabangibang apurok. Unay mutan. Kat no kanayon ngamin amapan ijay ni Manang Hilda. Agtrab-trabaho ijay? Saan? Mapanla ang makichismismis. No kasta. Wan, isuti numero 1 at chismosa dito'y lugar tayo. Kat malas mo, takaarubang pa'y amis mo. Ay nalakay, siyak manen ti talk of the town. Wen nga rod, si kati pagtutungtungan da ti kantina. Uray ka dagiti pagpupukisan. Inchismis nak ngamin ni Manang Hilda. Kunakon kat, idi pa'y lang ay ti suspetsak amang iwarwaras ka dagiti nagado at chismis dito'y lugar tayo. Ay, jakton padpadiguan. Si kaman ngamin, mahilig kang agpadigo iti kaarubam amang ichismis mo't gayam kan ka. Saan ton at alaga? Uray agparti tayo iti manok. Jakton padpadiguan day ta at chismosa. Maagot mo ka di day lakay. Wala nga ron. At ang sa gituntuno iti manok Suro takman tinagapuan ti angot. Okay. Ano natin nagkalitatawa? Ay, alwadam! Amokon bakit? Amokon no sa dino tinagapuan lay diyang angot. Ay, sa dinaw? Di tabalay dalag rin. Nagpartida man rin iti manok. Ay, sana ko nagluto iti sidaan lakay. Urayan talaangan ti padigoda. Sa bagay, tunggal agpartida iti manok. Patiguan na tamag. Sigod mat nga aramidan nila gring dayta. So nga, agkuyakoy talaangan dito lakay. Urayan ta ti panagtuktok nila gring ditari daw. Nga awit-awit na, ginakamallo kong akar ni iti manaw. Aduunay dayto inlutok akar ni ti manok lakay. Saan tayo ang maibus dayto eh? Wen nga rod bakit? Kaya't ko kumaapadiguan da Manang Hilda ken nila kay na. Ang gaputa inchismis nak anakadanon pa'y ijay ungto. Jakon padpadiguan. Kahit imbagam mo't asaan mo napadpadiguan. Katuan. Ala, ayabam kit din dagiti ubing ta ibusin tayo asidaan day ta manok nga inlutong. Adula amin day ta padipadigo. Ichismis na kantong matlaang. Mangmangag mo tayo dyan bakit? Ay, tiyan ko day uno. Tiyan mo. Diyan ang unsa. Agsaraw, tamabisin Kunak man no tiyan ko. Mabisinak mo tang. Awan mo dyan urayan ta nga ipadigo nila rin. Uwan nga raw. Apay ngay. Tanawa man di tatawa na. Numang mga dapay lang. Kita man. Oh, anya tinakita bakit? Nalpas dan alangan lakay. Kitaam, naidepan ti silaw ije kusina da. Ayun. Kit uray tintiro abalay da. Nagdapan di tisilaw. Kaya't nasawa, nakaturog dan. Nalipatan data pinadiguan bakit? Sana mabalinday toy. Anya sa na mabalay? Istoryaak di taruar aran... Istoryaak di taruar an naimot day jay alagreng. Anya? Mangipadpadigumot ini. Apay nga itatasanan. Ay nagbalin nga Nagbalin nga imot day ta alagreng lakay. Nabisinan tapay ang nagururay. Gayamon sa mati karuba mi nga imot. Ha?
Asino akaruba yung nga imot, manang? Nilagring Saan ka di abis friend mo? Nilagring titakdak kamatin yung nga imot? Wow, imot na yung babae. Kasano ang nagbalin nga imot? Ay basta, isoti ka iimutan na karubak. Nagalas ti ugali na. Kasta aya. Amaw, saan na pa'y anabay bayadan dagiti nagado alone na? Way umut-utang manan. Isumot na iti inwaras yu iti manang. Ita, awanan ti mayat nga agpautang kan kwa na, gaputa imot nga may. Kasta aya? Kayat mo pa'y kaday, ti makigayam iti kaskan kwa na nga imot. Ay, saan Diya kayat ti imot agayam. Imot lang nga rodan, nagadupay ti loan na. Ay nakababain agayam dayan. Imutak ka numanan lakay. Ne, nagkunamay. Isumot ti inwarwaras ni Manang Hilda. Nakadanon pa ijay ili. Sus, apay ka no nga imot ka. Jay asiguro saan ko apa ng padigukan ko na idinagparti ak iti manok. Day takit nga men, rinuam mumot nga men, ti agpadigo ka dako ada. Good. Jak mo't gayam amo akas ta ti ugali na. Ita si Kantidakas. Ay, nagmalas ta talaga. Tati kaaruba ta, kichismusa. Oh, Hilda, inaldaw kan sa mo, ito na mapan makichischismes. Inaldaw nga. Inaldaw ka nga awan dito'y balay. Katling, nagwara na ito'y balay. Di mo pa'y malinisanan. Nagatupay ti lalabaan. Di ka pa'y makalaba. Kat, ado pa'y matibado nga isuot mo. Kan may sa, mapankalahang mo't ije taltalon. Masapul ay akalablaba tibadong. Saan na? Ngam di ka mo't matataon dito'y balay. Kanayo nakmot ka da dito'y balay. Kasano ngamin makita nakat inaldaw ka mo't arumwar. Ultimo nanganan, di mo pa'y mainawan. Diyan nanganan tayo iti bigat, masang putak manan iti malam. Siyak pa'y laang taginaw. Nyamot. Ay na, nakarikreklamo ka mo't. Na minsan ka lang nga naginaw Kisa-kisaya man mo dahil tapan na kichischismis mo Kakaiso na nga iso lang matiliw-liwak iti biyag ko. Inton kwan, makabirok ka iti kaapam, kapo iti kinachismusam. Asinaw ti mga pakanyak. Asinaw, irarab ko di kapitakan. Po, nagtangsit ka ngagsasaw. Tapnoy bagakan ka, kabagyak ni kapitan. Angkel kumot ni Apo Mayor, ni gobernadora, kasinsin ko. Kat di pulis tayo ditoy, kaanakak. Na, kabagyam gayam aming ada iti turay. Isungawan mabalay na mga pakanyak. Idak mabalin asagidan takabagyak amin dagiti ada iti turay. Isuda ti idarum ko, kan ipabalod ko. Gusto nga roden, awanan ti may bagak pa'y. Uray sika, uray asawa ka, nuluk-kulukunak, idarum ka man. Diyak lang nga ron agtagtaga rin. Irumbang lang. Hindi na kontra-kontraan. Awan ti mabalin amang kontra kanyak kunak tuman. Awan, bakit? Adaya, saan ka kontraan? Nagadulakit din ti istoryaan na day taak arubak at chismosa. Ay, wanlagring. Saan na akayat asumardaw? Kalpasan nga yung chismis na nga ado tilon ko. Kan naimot ha. Anya nga tapay nga iti sumaruno nga chismis na. Siguro makaungungot ka na niya. Ay talaga agtigtigirgira ko na Kalma ka latta ka di. Agangos ka itinaunag kat agkalma ka. Kaya kun nga ipungot-pungot day ta babae, oray pa'y inaunangam siya. Saanan? Taamom, is-istoryaan na nga awan ka no ti makaiturod amang kalaban kan kwa na. Takabagyan na amin dagiti adda iti turay. Kan, maan-ano kumano kabagyan na amin. May salaan ka nung nga awag na kadakwada. Aksyonan adagos dagiti pulis ti ibagana. Kunana day ta? Naglastog nga rin magsasaw si ka.
So nga kabutang da dito lugar tayo. Gapo iti ibagbaga na nga impluensya na. Nagsabat kami ti Dayjay Alagring. Kat amaw tinaramid na kanya. Kinusilapan na ka? Ay, saan? Kinadal na ka? Kasano? Kadi mo matsardengan nga ichis-chismis ngamin. Di nak pinanpansin. Kahit apay nga agungat ka ngay. Di nak gayang pampansinan. Nasakit tinakam ko iti Dayjay nga inaramid na. Ay na, uray nga tamas siyak no namin anon nga ichis-chismis na. Di ka mo't pampansinan Idarum kun sakit di Idarum mo. Di nakalaang pinampansin. Idarum mo na dagos. Di ka labay-bayan. Di nakamot inan-ano. Di nakamot sinagsagid. Anya ko matirason nga idarum mo ngay. Kaputas saan ang nakariing ni Hilda? Siya ako dimang templay di kabik. Ya akong ringan. Tamo ka mapantuman lang manan makichismis sa bigbigan. Lakay! Lakay! Umay ka man dito, darasam! Nini, apay nga tan. Apay bakit? Kita man da ito bibig ko. Nini, apay? At nagtubo at taramidong di tabibig mo? Abay ngay anagano ti pagtubuan na dito pa'y lang mat bibig ko, mat. Nga rod man Sa pinagdakal. Ay, jak kayat da ito atarami daw. Sino nga iti mga yak nga agtubo at taramidong iti bibig? Kasano akon ngay ama kapangan no kastoy? Awan, saan ka na makaigop iti kape ko namkit di Ay, nas ka na maagasan da ito ataramidong iti bibig ko, lakay. Nanggag mo Dayjay bakay? Wan nga rod lakay. Apay nga agpukpukaw ni Manang Hilda. Agik ikis ko nam kidi Apay nga ta. Nasakit siguro ating ipan na. Imposible mat Ay, jak kayat ka na taramidong na. Nay, nagpukaw manan. Wan nga rod. Nagpukaw manan. Anya nga tayo ti mapaspasama. Itaman pa'y asan arimor ni Manang Hilda anak chismis. Kaano nangagmikin nila kay kung agik ikis. Ha? Taapay. Kaslaad da na sakit na. Day nga taulo na, wano? Ngipan na tinasakit. Sa bagay, nasaya at mga no saan arumwar, tapno saanan ang makaiwaras iti chismis. Sapay siyak ti kay kayat na nga ichis-chismis. Wan nga rod, Uray no awan met basol ko kan kuana. Hay, jakman amo no apay akagurugura na. Nanayunan manan, dati nagtubo at aramidong dito babig ko, lakay. Ha? Ay, wait. Apay nga atalumot tan. Limtagan na iti bibig ko. Jakon makapangan. Intan iti ospital bakit? Tanya, makita dak nagititat tao alimtag ti bibig ko. Anya lahangan na ti maibagada kanyak. Ay, kasiyempre, uyawunda ka bakit? Di nakpayam mo ngay sakit mat. Awan sir-sirbim nga asawa. Kati sumat tinararamid mo ide. Tila inuyaw mo. San ka pa'y anapnag inchismis mo pa ida? Nagut-ot to'y bibig ko, lakay. Mano ay atatao ti inchismis mo bakit? Abay nga ipabilang mo kanyak ngay no manaw. Aduda? Aduda apay adamagam dayta. Ay, nas ka na bilangam. Taamangan lukas day ka adot agtubo at aramidong di tabibig mo. Aniya, ay, sana mabalin lakay. Ay, kabagyam mo amin nga da iti turay. E di agpaagas ka kadakwada. Nay, manaw. Payasan arong rumor di tabalay yun ni Manang Hilda bakit ma?
Kano nagtubo tinagado at aramidong iti bibig na. Isugayam amang mangagmeng agik ikis. Diyak man mo, nuapay nagado ang mabali na pagtubuan na, iti pa'y bibig na, tinagtubuan lagi at aramidong. Ang mga notaramidong ti chismosa day tamanong. Ha, adaya kasta sakit. Idi, awan. Ngem itatarim so ti adu asaksakit. Adaan manong. Ti awag na di taasakit. Taramidong ti chismosa. Kitaan niya nga iti agas na. Apro ka di ti ulag, wano dalam ti banyas. Amoyo ti kabilgan nga agas na day tamanong. Isardeng nante ag chismes. Kitaan niya pa'y. Isardeng na pa'y ti aguyaw iti pada na atao. No aramiden na day ta, sumagmamanulaeng nga aldaw, umpes dagiti taramidong na. Kastaya. Malala, isuman ti bagakken kwa na adeng. Agyamanak iti imbagam. No masapul amapan ka di kagatuan at tuktok iti bantay. Mapan kan lakay. Mangbiro ka iti agas dito yung nagtubo at aramidong dito bibikaw. Pagulyan nakpailaan mo, di takangatuan na tuktok ti bantay bakit? Ada ka no ti agas ijay lakay. Awan ijay, nagkunamaking ka. Amom, ti agas na dayta asakit mo. Kat ibagamon Isardeng mo, ti agchismis kin agyaw. Iso ayat ti agas na. Iso, ti kabilgan nga agas na. Kan may mayat pa'y numapan ka dumawat iti pamakawan ka dagiti na ichis-chismis kin inuyaw mo. Ay, mapanak inton bigat. Mapanak ni tabalay na lagreng. Kandag iti na do mga inuyaw ko kung chismis ko. Ya, puka. Kanya laki nga minon ay dayta nga aramid mo. Iso nga agbalbaliw kan. Tapno umadupay dagiti gagayim mo. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.